oleme tulnud sellel ilusal laupäevase päeval Eesti peale, et uurida, mida inimesed teevad korona ajal. Nagu näha, siis vaesed inimesed ei saa tööl käia. Peavad istuma oma koduhoovis siin. Ei saa käia kuskil restoranis söömas. Peavad tegema ise lõket, ise katma laua, ise tegema salatit. Selle vastiku sooja kehavad päikse käes istuma. Selle asemel, et olla kuskil sees ruumides ja teha tööd mõnusalt. Aga ei. Aga noh, loodame, et see aeg kaua ei kesta ja varsti saavad inimesed jälle minna tööle, restorani ja kõike muud sellist.